Ebathukazi ubalekile. Bebethi sazitsala mara safika qala ubheka ukazi ubalekile. Ukazi ubalekile. Ubheka ukazi ubalekile. Ucela uxelwa ifever shem. Oh, nangutata umfundisi. Oh, okay. Hello. Tata. Ewe tata. Hayi uselapha tata. Hayi sifundile tata, sifundile. Ewe tata, uNehemiya mos. Tata. Hayi simfundile tata, hayi ndazama umcacisela. Ndamcacisela uNehemiya kuyakhiwa ibandla funeke lakhe. Tata. Inkosi kakhulu. Hayi sizawuhamba wena. Kanti uba ngaba akafuni uhamba late utshilo. Okay, bye bye ke tata. Nkosi. Mfundisi. Akafuni ngasibuzi. Uthini ngoku? Uyabuza kaloku uba ngaba esi scripture sesifundile apha. Oh. Ndimxelela hayi. Ewe ne. Oh, utata. Umcimbi. Oh, ulungile ke bethuni. Yhu. Oh. Yhu mani uyathanda kodwa mani usoloko fike sifunde sike ngelinye ixesha umntu akubaweli nowufunda. Andixake sisi xa ivesi kanyuka apha. Anyuka apha. Bendidibene naye ndiyothenga iitapile phaa kwaThozama. Nako ndibamba endleleni. Sister B, tonton, wayithetha, hayi watsho iscripture, hayi ke wanyuka, ndiyesala qazi mntakabawo, ndiqombe, hayi ke ngoku andisenazistress Oh, zomgalelo mna. uyamazi. Ndinezistress zomgalelo, Hey, wethu uThixo ntombi. kaloku akekho ngoku. Mamele, siselapha. Wafika ubhutiza. Lo bendimnqizile. Ndaqoma ndi-ready for yena nakule trip. Hey wethu. Wafika kanti shame oyisiaram sikabawo yini uzocela Ukuleqa uxolo. ngantoni wena Mary? Uzocela uxolo. Uzocela uxolo kule trip. Hayi shame ndamxolela mani ndaqomba ke shame izinto ziyoniwa ngomlomo ziphinde zilungiswe ngomlomo. Oh sisi, hayi burayithi umxolele wethu. Burayithi umxolele kaloku nathi funeka sibaxolele abantu njengoba Injalo. uThixo ewe kaloku singobani Injalo. thina? Ntombi, Singobani? Siselapho. Zinintsi izinto. Ewethu khawuze Ba nazo. uyakhumbula, khumbula ndikugxotha egeyithini. Hayi sisi. Belapha. Oh okay. Ga imini la mini ke mos bazosela le bhotile ke ngoku. Oh, la bhotile. Le iseplastikini. Hayi man Mary not leyo. Oh, uyazibiza Sister uthi B. Mary. Hey, lulwimi. Lulwimi, yazi ulwimi. Hayi, sister ndisani sebhizi kapha endlini sebhizi. Ndiphume ke mos ndibane nawe apha egeyithini. Ndithi kuwe hayi ndizawuza kuwe. Sis. Ndoxhuma washini. Xa ndixhoma thi. Nangu lo mfana esiza apha. Xa ndimjonga ndamqonda nje uba uza ngento erongo lo. Lo kwalo bezocela uxolo. Ndithetha ngaye mna lo Mike Tyson lo. Hayi bo. Awuyazi into wena. Uthi nantsi into? Ndaxoma ndake ndandiqonda ndimjonge ndimmamele. Ubhuti. Hey uyazisholololo lo mfana. Hayi bo. Kum. Uthini na? Uyandiplita ntombazana. Hayi bo. Hey, hey. Hayi, Sister B. Hayi sisi uyatshisa. Bendilugcwabevu, utshisa wantoni? Bendilugcwabevu Hayi, ngumsindo. sisi. Ndathi jonga, andiyobhayisikili ungakulinga uzofundela kum uqhuba. Hayi sisi, kaloku uvelele kwabantwana. Hey wethu. Kuthiwa kaloku uyatshisa. Hey. Kuthiwa isitovu sakho siku-6. Yeah. Uhu. Ndim kudala. Kanti ndilibala. Tyhini, tata uJongs. Jonginxeba. Yeah. Cebisa. Ayo what? Andiyihlekanga ke uyiva kwam. Hey, hey. Ndathi hayi hayi hayi. Sekutheni uthetha ngomntu omdala elo hlobo? Tyhini. Nantsikhona le andifuna uyiphendela apha. Okay, sisi. Hello. Hayi uvelile ko Ben 10 nono. Yho. Yho, Thixo, ndingatshi. Yho, le phone, nantsi ifowuni. Hello. Tshomi. Ntoni? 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 Hayi. Ewe, tshomi. Ewe, hayi. Hayi, jonga, ndifuna ahambe sophakama. Hayi, mama, kaloku silambile thina. Izawuhamba ngoku singxama. Okay. Hayi, sawuphinda sidibane. Umgxothe nje. Sophinde sidibane, ewe. Okay. Sure, bye bye chomi yam. Hayi, Khawuleza, ndilambile mna. Yho, hayi sana. Ambi. Hayi, adika umama nezitshomi zakhe. Bendifunela ntoni tshomi? Yho, hayi, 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 hayi. Udani. Sana. Yho, Dani ntase, andilambe. Kufike laa mama walapha enkonzweni apha endlini. Andiyazi uzothini ngeli xesha. Yho, abra ndilambile mani. Yho, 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 wesithi umama angaphaki. Sete yonke into. Yho. Yho, a-a sana. Okay. Besikucima umbane ngokwakho mfondini. Ugqiba uthi yi-load shedding. Okay. Yho, hey, hayi. I-load shedding. Hayi, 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 sithethe ke sixelelwe. Ubumnyama mna. Hayini bethunana. Kwenzeka ntoni? Simbulele. Khawuze mntanam khasiphathele into layita. Hayi, hayi, hayi. Hey. Thixo. Kwenzeka ntoni? Umbane umkile le load shedding. Aninambane. Ngaphandle kumnyama. Aninambane apha nina, nibhatelanga umbane okanye akho mbane. Sister Bia uyazi load Umbane, shedding. sisi. Load shedding. Uthi ndiqala uve nge-load shedding nje. Ewe, iqalile veri kangufu. Uzowupha kanjani ke ngoku ubumnyameni sisi? Yho, mama ikavuthwa kaloku le Oh, hayi le. ntombi andiselambe, Le kwasaniphekanga. mbiza. Uthetha nge-load shedding ngoku? Hayi ntombi uzowutya ntoni? Hayi ntombi, noba yintoni wethu ufakile itshilisi, andisayibona into enetshilisi. Yho, mama kuphekwa ibhafalo kaloku apha iyawuvuthwa ngomso le nyama. Ndiyanebhafalo, hayi nina ndipheke i-big five, bekunini ngoko bendilapha. Yho. Oko uyonqena lo mntanakho wena Mary. Hayi kanti ubizimisele Yhu, yazi awuyonqena. mosinyama enkomo ivuthwa kade. Tyhini, Enkosi mntanam. Umntu oyintombazana umisa imbiza, and lo mntana ubuya emini awuteni. Sister B. Eh? Akho nto ungayithethiyo lapha endlini loo nto Ah, uyazazi. ndiyadlala sisi tyhini. Yho! Hey, hayi sana ungachopha Hayi, chaze walapha ntombi. kule lali. Hayi, tyhi, hayi bo. Ngoku ke ngoku eyi sisi wena uyandistressa ngoku because andiphekanga nyhani phaa endlini. Hayi sister B suba nawari wena zizotya umbeko kusasa. Noko usimbile uzothi nxa ubuyile after 2 hours athi shushu agqibezele. Umbeko. Hayi ndawuse ndiyongena nasezingubeni nam ngoku. Afuneka ndisendiyolala ndisondilindele 2 hours mna. Akazophambana uLiya, uza kungquba. Uba Uliya. hayi umntu wam akacingi uyayazi kaloku into zombane. Kaloku sisi kuthiwa uyakubetha nje laa mfana. Eza ndingakho uyazithetha into zendlu yam ndingakhupha sister B. Hayi kulungile sisi ndizazikhupha ngoku wam. Hayi tshini ke ngumnyama. Siba nayo newazi. Hayi hayi soze ndingakukhuphi tu. Okay, hayi kulungile ndizosuke ndityiswa Ewe. yhu. Okay sister B. Ngoba kaloku bendinophakelo xa umbane ubuyile ndiyifake kwimicrowave ivuthwe. Kodwa Suba nawari ndizakuphakela uzoyithatha kusasa. Kulungile, sihlobo Uzoyithatha sam. kusasa sihlobo sam. Okay. Okay. Phekile mntanam yhu. Ayapheka noko. Yho. Yazi ndithuni phela mfayidoko. Hayi mntanam rha. Awuyibophile. Sonibe naxhala nelobola ezayo mntanam. Soze nibe naxhala. Ndayazi ibhodwe yashaya. And ke mntanam indoda igcinwa apha. Nalapha. Suswini. Apha ibe clean apha. Ugqibile. Andithi make sure. Number 1. So upasile ke kule. Phofu ke ndikubona nxa ayineli tatakho ndiqoma hayi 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 mntanam rha. Khona ubudani. Andimazi lowo uDani. Yho, sesithubeni kaloku Dani uyazula zula. Yabona ke nanto engayifuni ndifuna umntana uhambe esithubeni ngobusuku. Umntana angabikho eyadini ixesha. Nyhani yazi. Nyhani baby. Bengandirongo ke mna. Ah. Hayi hayi ndiyakunqinela mntu wam. Hayi ndiyakunqinela. Bethuna umdala umdala bethuna. Akobudala ke esitratweni abatsotsi abanaxesha labudala. Hey. Baby masolala. Hayi, Funa ulala mna futhi. Ezi zitya zingalala apha. Kamandi. Ungasuzi ke phaa ngobuhluthi nje. Cela uthetha kwakho ezi zitya zingahlala apha. Hayi, uthe wasivasweni. Hayi simbulele hayi rha. Hayi, awunambeko, uyenza umbeko imbeko. Hayi kaloku, andinothi ndipheke kamandi andixolele. Kuva sebani izitya? Kupheke ba. Ukuphela kamzeleyo wam, simrere wam, ntombi yam. Oh, ntombi, vasarhoni mfazi, mhlawumbi zinga-awuta no-awuta wena, ndiyakwazi. Masihambe ve. Ndakulinga maphela, amaphela ntombi. Maphela. Asihambe bheki. Yho, ndizawusuzelwa namhlanje. Yho, awuthi shuyi le buffalo. Buffalo fat. Hey, Master! Master wabu! Master! Hey, Master! Master! Hey, Mary, Master! Hey, madoda! Hey! Yo, Master, yo! Hayi, meze, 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 meze. Meza, yintoni? Meze, yo, yo! Intoni, Meza? Meza, ingaka ndikwazi, yo! Meza, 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 meza. Intoni? Meza, into engaka, Meza! Ndangena kuyo yandityile into ye-anaconda, Hayi, hayi, Meza, hayi, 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 hayi. Meza, meza, meza. Hayi, hayi, meza. Meza, oh, meza, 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 meza. Okay. Meza. Baby. Meza, hayi ma. Meza! Thethe ngoku. Khabe, Meza, khabe, khabe. Sisimo, sisimo. Hayi ma. Meza. Sisimo. Kwenzeka nto. Ndilele, Meza. Ulele. Ndilele, Ulele Meza. phi? Phakwam! Kwakho. Ndishiywe phaa, ndilele phaa, Meza. Kwenzeka. Kanti sithi, Meza. Kuthiwa Meza. intoni? Kule Meza. Hey, Meza, intoni? Meza, khawuthethe, kwenzeka ntoni? Meza. Hayi! Meza. Meza, hayi, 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 hayi. Meza. Ndangena kwimlomo wayo, Meza. Ungena kumlomo wayo. Ngaphakathi yandiluma. Ndabona amathumbu. Amathumbu. Nezigubhu. Hayi, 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 Meza, hayi, hayi, hayi. Intoni oyithethayo kanti intsomi? Ingaka, Meza. Meza, meza. Hey, meza, cela unjonge. Cela unjonge. Yho, Hayi man. Meza. Hey. Hayi, man, hayi, hayi, Meza, hayi, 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 hayi. Okay, akandiboni kanti emehleleni. Meza, uthi kwenzeka ntoni? Meza, ndilele phaa kum. Thetha kakuhle, okay. Meza, ndilele phaa. Kwathi ha, Meza. Intoni ethi ha? Phaa kwam, Meza. Intoni? Inyoka engaka, Meza. Nyoka. Yho. Awuzanga nayo apha. Hayi, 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 hayi. Meza, meza, akho nyoka. Hayi man. Meza, kanti sithi. Bungaphuphi. Ndathi yanditya yangena intloko yangena yathi. Hayi, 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 ndiphupheni, hayi, hayi, Ayinokufa, Meza. Usasilele kokufanxa. Xa isiza ngapha, Meza, kule ndawo esathi ndayibopha ndayixhiba ku. Yho. Meza, meza, baby. Hayi, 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 baby, hayi, hayi, hayi. Umezo story. Hayi, hayi, samtshiza ngamanzi lo mntu. Meza, ah, meza. Hayi, Meza, hayi, hayi, hayi. Into endiyifunayo kuyi, Meza, because ingathi kukho nabantwana bayo pha, because kule ha, kule ha, sasizizanditya, Meza, sengigqiba inyoka. Hayi, saze savelelwa ngobusuku. Into endiyifunayo, Mary, Mary, Meza wam, andinawuba sakwazi yolala pha. Ufuna uthi. Ndicela nje indawo nje yolala bethuna, andinawo ndiyahamba apha, ndiya ekhaya eNgqushu. Yhu, basengenyoka, Meza, basengenyoka, Meza. Ndindawo lala, Meza. Okay, meza, khawum. So, thi. Oh, Meza wam. Ngoku le nyoka bangeyakho iyakulandela, mhlawumbi ifuna wena. Ibifuna unditya ndonke. Makalale meza, akho ndawo la ulala ekhawutshini. Khawushini, Meza. Ayikho enye indawo olala phi? Meza, noba ndingalala phantsi, Meza. Hayi ke, hayi ke. Noba ndizandinika, Meza, njani? Ulala ekhawutshini, akho ngxaki. Oh, Meza wam. Amlungiselele indawo into othatha ingubo. Oh, Meza wam. Hey. Intoni? Into ngoku, Meza, ulala ngezichaphazana ngoku. Oh, ubungoyika inyoka ngoku andisohlala. Kodwa kwawena. Into lezolala ngazo. Ndifuna undiqambulula ngamba. 14 out of 14 aphethe yakho. Ndindijonga. Yaxoka Fonti indaba into othi qatha qatha manje. Qatha.